Mtukufu Said Mudir, mtukufu directeur wahe ho COMED, watru mwamba ikao hahudhuria harumwa shughuli. Mtukufu directeur ikao ha daraja yahe isiwa sha Ngazidja ikao ngurotsi dhwamana zahe kwa leo unu. Mtukufu ikao ngudjorenga ze dhwamana zahe ONICOR ha daraja yahe isiwa sha Ngazidja usiku wa leo unu. Watukufu ma conseillers, watukufu ma cadres, wazee wahatru watukufu, wanashe wahatru, wadzadze wahatru, na trongo ya jimla, nyontsi nyi watukufu, فسلام الله تعالى عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Ama kawaida, siku ha leo, wandru wasa waelewa ukaya ndrongoo hama nda zinu zidjiri, ngudjo wafanyishiha mabadiliho, pvakaya mndru harenge mndru zidhwamana, pvakaya mndru hanika mndru dhwamana, pvoko hakanizo. Sho nde shatsongeza apvo nge rilo pvanu usiku wa leo unu, ili ribadilishe dhwamana ha daraja yahe le daho la ONICOR, ho wasitwa wahe she isiwa sha Ngazidja, no wasitwa wahe mudiru jimla wahe daho la ONICOR. Epvo nge yapvo, ili tsidjo latsa wakati, hama ni namna ikao riwafikiana, ya uka kapvana uka matalazuzi mendji, ho wakati ne zama, sho nde shatsongeza apvo nge, ridjo humpara ye dhwamana, yakana ze dhwamana zahe le daho linu, ha daraja yahe she isiwa sha Ngazidja, zuki watru, mwandzani watru, Bwana Abdu Ali Mshangama, ili yatalazuzi habari zahe harumwa le tengwe, فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا جاءت مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. تلك الأيام نداولها بين الناس. صدق الله العظيم. Kwezi, Monsieur le Directeur Général wahe le daho la ONICOR. Kwezi, Monsieur le Directeur Général wahe Comer Assistance. Mon frère, shemedji wangu, nimwandzao, Directeur Régional, Monsieur Mustafa Faisal, samahani. Kwezi, les conseillers wahe le daho la ONICOR, les cadres wahe le daho la ONICOR, les notables. Ikao khaswatan, miongoni mwa ze ndrongoo nakaukaza pvanu, ili leo ndo usiku ukaya uri pvane matso, eshe leo wakati ridjo kodona na rwe mabangwe matukufu. Kwezi wandru hazi wahe le daho la ONICOR, kapvatsi namna eka tsi ndo ukaya, alhamdulillah, shukran lillah, mshukuriye. Kabla kulli shay'in, hayina namna pia, nswala kandza niwaswili ndo ukaya, namshukuru Mwenyezi Mungu, rangu usiku ikao usiku wa leo, ngozithibitishao ndrongoo zindji. Ndani mwe daho la ONICOR, ikaya ndo mwaha shihwi, ndo mwaha shihwi zili, ikawafiki mfumtsanu, amesekeri na beshi zungu, ika le 9 octobre 2016. Leo ngamrontsi eze dhwamana zinu, na o directeur régional, leo le 9 décembre 2020, iwafikiyo mercredi. Iwafiki mercredi usiku uwo, leo nge iwafikiyo mercredi. Sha ibaki shokaya, emahande ya badili, Sha ze ntsihu kazidjabadili, e date yo kazidjabadili. Yo ngiyo na tafsiri kwa midjo. Yapvo ndo ushukuriya Mwenyezi Mungu, nimshukuriye, nimshukuriye. Za kadabili, nimshukuriya, khaswatan, ntsina urantsi uthibitisha, Monsieur le Directeur Général, nande namna ikao raishuru dahoni, yanibaliya kimwana, wanama wanibaliya, yapvo kama namna eka leo, tsishindi tsifanya maha mine, harumwa le daho la ONICOR, na mezi mili, yo ndo ushukuriya Mwenyezi Mungu, ikao ngapvo wendji, ikao utoka na hamili, djaipuha, mawe ikao utotoze mwana wakati ule mwana hafariki, sha Mwenyezi Mungu hanithibitisho kaya, mimi ndo bakisha dahoni hunu, harumwa panda, nishele no wanama, no wana wangu, haizo kapvatsi namna ikitokea. Niwambiye ukaya, le daho la ONICOR, linu daho miongoni mwe malaho makuu yahe daula ya Komori. Miongoni mwe malaho yaka ulazimu yake harumwa amani, hauka inu daula swarafa za mali. Yapvo eka le daho kalitsina namna yoka wanadamu watso uishiliana, yapvo e mali ngenda ukongonyo. Nde mana natsauwa ikao tsikana miwango miraru. Na tsena ngambo tsena ngo izo khaswatan na uhusu ya e mwanama. E mwanama Faisal, ikao ya, e mwanama Mustafa, yadjao pvanu. Faisal. Faisal, samahani. Yadjao pvanu kati tsikana miwango miraru. Tsiono namna ya utsauwa. Tsitsauwa omwango unikao ndo leo, nidjusawe matso, nirohao, harumwa le daho la ONICOR. Ondo mwango mimi natsauwa. Sha ndjatsauwa mwango ikao, nipvire dirisheni. Hau ndjatsauwa mwango ikao, nitunde omwango bula, nrambiyo ntrawo. Sha tsitsauwa mwango ikao, tsanyi, tsitsushiliwa, hauka eza kweli mkahunitsushiliya, kamdjaka utsushiliya mwanama, sha mkahunitsushiliya. Odjaoni ndje mumone, ewi mbili. Kodjani mwambiyo nukani, haini tarehi, ikao ndo yahantsiya, ya ihantsi, Semir Wadi Abudu Idarusi. Hauka mimi tsika urenga rele. Mimi, mwese papier tsandziwa directeur général, directeur régional. Sha iza kweli, mimi mtumishi, tsika uhaswile ze rele, za Monsieur Mirwadi Abudu Idarusi. Sha ndjakana biro, ukanikene personnel, hau nambe kana pvina décision fulani, hau décision fulani, izo ndjakanizo. Hauka rikubaliana ukasi ondro uka pvwadzima, rifanye pvwadzima, rifanye hazi pvwadzima, yo nde mana. Haini namna pia ndo kadjumo namna ushukuriya Mirwadi Abudu Idarusi, ikao nde directeur général wa ile daho linu. Eka leo, hakubali hanihuzu, hau tsikubali hanihuzu, harumwa Ngazidja, zo mfukare. Yo adabu, yo mastehi. Tamka yo adabu, yo mastehi. Idhan, ntsina namna ya kodjana ndo kaya tsifanya djau, ntsina tambano konafanya, hau kaya, e direction régionale, ya heze, za hezi si wazo katsifanya ndrongo, ezikufanya ndrongo hunu yo nde direction générale, sha iba tso kaya. Sisi, si ndo wasahilifu, wa halo, ili rishinde rikamilishe ezi hazi zahatru. Sha nakandza nwaswili ndo kaya, mimi leo, apvaze bo mana zinu, ngamdjo ziresi pvanu, ba katsina namna zindji, nambe ukaya, ndo kutsaha samaha. Haswatan harumwa wanama, ikao nafanya zi pvadzima ndami nao. Yotso humkinishiha wandru wasukumiliana. Yotso humkinishiha wandru warudjana. Mimi eza kweli ngamsamihi haini mwanama ikao mkoseya. Kila mekao haini mwanamme, hau mwanamshe, ikao hanikoseya, hanikoseya, ai, tsimkoseya, nge lazimu ya risamihilane. Nimwambiye mwanama ukaya, tsisomo aya ndraru pvanu. Ka تلك الأيام نداولها بين الناس. Emaha yo ndo badili. Leo ngapvo wafa leo, ngapvo yazalwa leo, yo nde namna ya dunia. Mwenyezi Mungu hamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, harumwa Surat Imran, قل اللهم، قل, wambiye bo Mtume, اللهم, mimi Mwenyezi Mungu, مالك, mi ndo mwenye umiliki, الملك, ufaume. تؤتي الملك من تشاء, mi unika uwo mimi nandzao. وتعز من تشاء, tsivoho uwo mimi nandzao. وتذل من تشاء, tsimrende tsi hindru uwo mimi nandzao. Wakati wakale Mwenyezi Mungu ribadiliane ze dhwamana zinu, akaenda akanika ufaume, leo hazirenge o wakati yeye yakahandza. Yapvo kapvatsi namna. Leo, eka signature ikautilwa, ikautilwa si uwo Mwenyezi Mungu yambo ka e riziki yahe mwanadamu uwo, harumwa ze dhwamana izo, ngaziziyao siku fulani. Sha tsi ndo ukaya, Pvala pvwafanyisha pression, au tsi no kaya djau, la, ndrongoo zinu kazifanyishiha. Zaka za pvili, naka nisome aya ya raru. ولنبلونكم, ngamdjo mlauzani, بشيء, haina ndrongoo itsoka uyontsi, من الخوف, bali ngamdjo mtiyani taradudi, والجوع, na ndrongoo ndziro harumwa ze roho zahanyu, ونقص من الأموال, ngamdjo mpotezani ze mali zahanyu, والأنفس, na ze nafsi zahanyu. والثمرات, ne maratha yahanyu pia. وبشر الصابرين, ndrongoo zindji ili yone e capacité ya subra. Hadharatu sada, mwambieni ukaya, ikade mfumtsanu, tarehi 24, mdzadze hangu mshe hangu hafariki. Idja le 26, ikao ndo ino tiya kautolwa, yo nde ndraru, tsangu ukaya tsi roha mwaze mwamani. Idja nde mfumontsi, tarehi 27, e mwana hospitalisé. Idja ye mfumnne, mdzadze hangu, Mnyezi Mungu hamdunditsa, harumwa mode kauli ya londo ya AVC, e roho ipaya, وبشر الصابرين. Ili yaone namna capacité yaho. Yapvo tsikandza nithibitishe nukaya, o mwanama, haina namna pia zinu Mnyezi Mungu yende uzifanyo. Kandza nilauze, inga mdru kana mnadje? Wallahi, mi tsi mdru wo tolea Mnyezi Mungu. Wo mi mdru wo kakubali ezi azma, korono Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hau Mtrume Ibrahim yamba ya kuwema na shehitswa. Ya mbwihi, ya kubali, ya mdru mwandze wo yindo, be shihadha, ya lazima nikubali, ohandza Mnyezi Mungu. Idhan, yo darsa ya haina mdru ulo na dhwamana, ya kubali ukaya, eshidjao, isho ngashidjo ulawa. Eshitsodjo kaulawa nde shatsukudja. Idhan, ntsina mkamle hakuu, encore une fois, ngambeshelo marahaba, nibeshele Mnyezi Mungu marahaba, zaka za pvili, nibeshele le président de la République, Monsieur le Colonel Azali Assoumani, bwana heri. Kao, emana leo nawaswili pvanu, hasibabu, eze nvu, Mnyezi Mungu, naye. Ndugu yasi, umenisaidia, hawana mbwana zindji, hawana mbwana zindji, mi tsi mkhinifu, hawana mbwana zindji, sha إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Hamwiso nishukuriye mbaba hangu, Monsieur Mirwadi Abdou Idarous. Ikao eza kweli, ngamombo Mnyezi Mungu, ike Mirwadi, ehale hale. Yatoka ulawa onikoni pvanu, ngamombo Mnyezi Mungu nimkaze fuzi, nimlenzuse, harumwa Ngazidja, insha Allah. Nimwambiyeni wanama, ranshi wadzima, ukana rizingare Mirwadi ndro, au namzingare Mirwadi ndro. Auka Mirwadi, tsienshi la mina Mirwadi, maha, ay mezi 17. Wallahi kapvana sholati. Mirwadi dja mnazi. Kapvana sholati. Auka Mirwadi, rengo tunda, harumwa Ngazidja kamili. Kapvatsi mdru ulo msohole, 600. Hau wandza uze sole, wa mdru wangu hihula, ukatsi hula. Hihula 600, kwela undapvo. Emana za waswili, uhandza, Mnyezi Mungu na Azali Assoumani, na Mirwadi Abdou. Ainu, wandza uze, kaka mtsoda Mitsamihuli na wendo Djongwe. Leo wamba djini, wenda uha mfulani. Izo pia, ende mana mbokaya. Izo nde za wondze. Katsuvumbua, eza daho, ikao ndo Mirwadi. Enamna ikao Mirwadi hunu dahoni, si umfanyisa hama labani. Dziwa. Mwanama, ndugu zangu, udja pvanu, rengo pvanu wakaza, rengo pvanu rakaza, ba wo kwa kheri, وما على الرسول إلا البلاغ. والسلام الله عليكم. Marahaba, mtukufu Abdou Mshangama, ikao, kwa urasi dhwamana zangu siku ya leo. Yesheleze ukayao harumwa le tengwe litukuziwa wadja utsena na Yusuf Mohamed, délégué wahe éducation ha daraja yahe shisiwa sha Ngazidja. Yapvo kozi tengwe shitukufu, ngarishelezao mwananyasi ya ukaya, eka hao no wandru pvanu, warohao matsozi ha usikitiha, yo hasibabu ya ukaya mwananyao ngulao, sha kayitsutsongeza kapvo ngwatabihao, hapvo yakaya mwananyao wasatse na ngundjio. Pvunge yapvo shili shatsongeza pvunge, Ngamdjo mkaribisa pvasa, mwananyasi ikao ndo urengo zindromana za usiku wa leo, mwananyasi Faisal Mohamed Ali, yadje yarenge le kalima lahe, tafadhali. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi délégué wa éducation, kwezi secrétaire général wa l'école, mze wahangu, Monsieur Mwamba, directeur wa première assistance, watukufu madhwamana wa ONICOR na COMER, ne haina service ya uhusu e Komori. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani kwezi ngamshukuru Mwenyezi Mungu, hakukadi yariumba, yariwaswilisha hata leo, Mwenyezi Mungu yarudi yarinika dhwamana hama nda zinu. Apvo wendo wa mwando wa humshukuria, haka iyo haki yahahe. Rimshukuria haka iyo nde mission yaripviha duniani, ridje rimwabudu, iyo bahi. Na uwesheleya wandzaya marahaba, hakaya wanika malezi, haka wanika malezi ya dini. Yapvo lazima niwashukuriye, haka mdru yezalwa yitsitolelwa. Yapvo waongo na fungu pvanda mwana, washukuriya, niwaweshele marahaba, harumwa upande uwo, haka wandzaya, wanilele, wansomesa, re dini, re duniya ili rihundre wo hayati, wo duniya na ahira. Na uwesheleya al-Imam Colonel Azali. Marahaba mendji. Pvanu twabidi ili ri résumé ezi ndjema zahahe. Ke marahaba ya mwando kwezi ya humshukuriya, yapvo yaritsauliya waziri wahe économie, porte-parole, kawe waziri uwo, ye ONICOR, ye mongoni mwa dhwamana yahahe. Wala ndiko nimshukuriye hawa. Sasa la pvili, nishukuriye Colonel Azali Assoumani, hauritsunguliye mtukufu woyi. Yo mention spéciale kwezi, haukaya hadjuwa izo yakafanya. Hauka directeur Mirwadi, zangu ando pvanu, kaikana sholatsa. Kaikana hata sholatsa. Haukaya ngamwone ze sura zahahe. Wanadamu mtu mrambo heze sura ya ni mdjibali wahahe. Katsina hata sheya hata fikiri. Donc, yapvo zo shukurani tukufu. Ngamshukuriyo tsena wanama wa politique na technique. Harumwa ze janibu zontsi piya. Hau résumé, yapvo rambe nde mouvance présidentielle, harumwa ye politique. Haukaya omzoko tsi mwangu. Omzoko tsi mwangu. Hauka président harinika emadhwamana wa Komori mission, hawanika fikira no ukaya ngandzo riwaswili harumwa émergence. Yapvo sontsi piya ngasi ma censé rinyamize, ngasi sontsi piya ngasi ma censé ya hwendesa émergence iyo, ili iwonele djuwa, izo président yahamba riziwaswilishe. Yapvo izo zo waswili ha politique ne technique, haukaya politique, kayina shinda yende waswili technique, karne technique izo, izo société d'État. Yapvo lazima kwezi rishukuriye. Eba ndio ni mabanu kwezi urongoa. Mimi Faisal Mohamed Ali, ikao hale, sido parwa Faisal Mkomori. Yapvo tsila harumwa daho, tsikodja harumwa daho. Hauka tsifanya maha 15 Komori, ushahidi ndo yi udja zitemwani. Yapvo, ikao hantsa mviyo, no dusa mviyo. Rambilwa pvaha djeri huze ntso, rambilwa giza ntsohole, no huza ntsohole. Sha ngauna liaison mtiti entre Comores na Onicor, nde eri. Comores, tsidja Onicor. Yapvo kwezi, tsikwandza nami kuna laya, ukaya, ndjala université na kodja pvanu. Sha tsila harumwa société ya kidaula, ikao tsirumishiha, Harumwa maha 15, nda wala wa wazungu na ukaya, j'étais dans toutes les sauces de première assistance. Ikao mi udjo komerera ne famille hangu. Katsi komere ngezi kopanga famille. Apvo je connais combien que ma famille. Yapvo, mi ushukuru Mwenyezi Mungu, hamani ne mnazamba emalezi nanikiwa, ukaya emana directeur mwamba ya rantsi ze hazi zahahe ne ze ndrongoo zontsi pia, iwo na tafsiri ya dje shangiriye, yanibaliye lelo, Comores yanipvehe Onicor. Donc, yapvo, izo mwamba nde djute mwanye usiku, no djina bande uzo ndrongoo kazitsinya. Yapvo sikwezi sikwanza na beno kaya, sidja hamada. Yapvo la dynastie, wantru wontsi pia wahenda holinu, ukaya, là c'était en 2003, parce que kufanya soutenance yangu Sénégal. Ya cadreur technique wangu hanambia ndrongoo ndzima, na ukaya pvanu sho utimizi ngudje Komori, yapvo nguda mhazi. Ba usiyo ndzima nunika yo ndzima dahi. Beko bala bac plus 100. Sha ye mndru ndo mparisa hazini, ulange na bac plus 1000 hanawe. Apvo ngiyo censé umrespecte, ngiyo censé udjuwe, parce que elle a déjà ngudjuo zindji hanawe. Isho nde sha niwaswilisha Comores, nashinda nafanya 15 ans Comores, haina directeur ya pvira yapvo, ye mwandzani wangu kudjao. Ima agent ngu directeur msiha, haina mndru ye mwandzani wangu. Ukaya, sirengeze nyasuya za fundi wangu, sisenya. Wonde akarunika izo pia. Yapvo sikwanza ni wasula pvapvi kwezi. Sikwanza ni wasula ukaya, rangu directeur hata wa mwiso, wallahi wa mstahili. Tsi bahi ngamwandzo, ezilo ho dahoni hunu rizifundishiye. Ukaya, rambilwa djeri renge ze dhwamana zinu, na kwa ze dhwamana zinu, nyi nde mzidjuwao, nyi nde mlo nizo, apvo riko djeri makompanyeni. Ukaya, pvanu ikasa tsinomewa DR, directeur régional, yo titre. Yo titre, ukanga mwesheleyo, na ukaya, c'était en 2008, tsika harumwa formation Farantsa, bahi, ye korifanya formation, haruzisa, na ukaya, ye harumwa le daho la aéroport, yapvo ye chef lo. Donc, wasawa bisi mihono karika différentes nationalités. Wamba yapvo directeur, wala mba djao, wala mba djao. Amba ka harumwa daho, hena mndru ye chef. Sha zila titre ndo wakaunikiwa, ili hena mndru adjuwe place yahahe. Haukaya, ikawa mbela kawa le directeur, kusundza ustehi. Ye bagagiste, ye bagagiste ndo kudjo uzingamanya hata yine kunde. Yapvo kusundza ndeke ndo kaya, rangu directeur hata wa mwiso, ngamtsaho unanya, ngamtsaho zihazi hukaya nyi nde mdjo zihazi. Na ubushuriye mwanama shemedji wangu Deri kaungu roho. Kasi hadisi mi naye. Yapvo izo yazirantsi ze ndjema, ladhima nizidunge. Mrudi nizameliore, haukaya sontsi pia ngarilindwao ritsange, harumwa e société ya Onicor, ngarilindwao ritsange, harumwa e Komori ujumlifu. Nimwambie directeur ndo ukaya, wane chef ndaye. Pvanu yende chef. Tsizamba ngamziredjei na ukaya, ngamitwa harumwa nyontsi pia. Sha pvanu mi tsidaika, mkini shi hau siku nifanya erreur bo directeur. Ngamdjo ona ukaya, we kuna swifa ya mfitiyo, amlo panganyile, balo tusira hana bahari. Ekizungu liswamba reke. Haukaya, ikapanganyile hazaya habalo wana ngwalengao, be hena mwana yandza mdépasser pvala par erreur, yetso mreleza. Hamba kabisa wengi wandza kihadjura hanami. Ngamomba Mwenyezi Mungu bo directeur, haukaya, tsinda uparo fanya ndrongoo itso radhi, eka usiku tsifanya ndrongoo itso radhi, unipare, univole mashisho message, haka ungo unicorriger, haina mbano ntsi pia. Ngamdjo ona ukaya swifa yahaho, dépasser kuha, kaka kuhazaya, yo bwe mapviho ya uha, haleke wana he, hawabirilia. Yoni nana, monsieur le directeur, uka uribilie swifa, heni djufanya erreur uricorriger, heni djwandza ya bembe nuhe umcorriger ukaya, ya citoyen, ya kubali ukaya chef dawe. Kwa hivyo, sasa, hake mudi haku, nashukuru yao, Ende dje, shengo djitukufu ikao ngilo pvanu. Kaya, ndjema mwazifanya zinu, kapvatsi kushindileni, tsi Mwenyezi Mungu. Na womeya kayo nge ho programme, hauka directeur wahangu yakunibali ya djeni pveho dahoni hunu, hamba ngozange 30 secondes ya uvosheleya le tengwe na directeur marahaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tsina ukamle hafu. Sha ladima mwana djoyi yakao hangu, yakao roho djahuni. Mwoneseni ye mbali. Mwananyasi Naufali rika pvadzima rika aye Faiswal rika pvadzima rika ufanya hazi. Sha haka utoyi haku. Haka ufanya za ladhimu. Helewa ye fasiri ya mwanantsi Mkomoro. Ngayo nde ndrongoo pvokao nge tabisha wandru wendji. Oka fasiri ya ukaya mwana Mkomoro, ya kubali ukaya Mkomoro, nde ustehi Komoro, nde wiwaniyo, nde witsangiyo. Wende farwa citoyen comorien. Ze ndrongoo izo akanazo. Hauka kadjaka utsaha mashaka, haka ufanya hazi yahe namna ladhimu, haka toa harumwa administration, iyo nde maana Mwenyezi Mungu yamwasilishao harumwa daraja mada. Mwono wananya pia wakomere boba. Haizo, izo nadjo ombeya bo Faiswal. E namna wakaya Komori, tsidjo omba ujadidishe tsena. Okaba ne ntsi inu kena kahundrwa ni wandru wadjo ula pvondze. Izo ndapvo. Amuombo Mungu ka ngodjo wania Onicor, hama nde yo namna uwaniyao e roho yaho. Hauka pvatsina uwania, ka pvanu ngapvo wandru wadingo hudja hunu. Wambao wa Komori, wa Komori kanga pvo ndo pvahindru. Kaka pvatsi mba hindru kwaka wa Komori. Ndeko izo nizambao pvanu. Wania, Onicor ufanyo hazi. Ihuwe, apvo ndapvo Ikomoro, ipvao idjo hustehi, le namna Ikomoro pvayo, idjo homba dua, hauka leo, entsi inu, e namna yakaya, tsi nde namna leo raladhimu rikeliyo, sha, pvadja ndrongoo za nyumeni ya ladhimu zistehi, na nde raisi wahe daula. Iza hazi mapvoka ungenizo, ya urengeze Komoro inu, ili riparo lawa, harumwa shehidza shinu. Tuka weni mundasi, tsi ndo uka leo kentsi harumwa shehido djitournishe. Ngandzao ratasira djiyo hama nde namna waka uka Komori. Utsange, harumwa le shirika linu. Ha fikira, izo tsohelewa, uzise, hauka ina mndru yadja harumwa hazi ya nyumeni, ladhima kena djiyo. Donc, amuombe yo heri, tsike mle haku, no ukaya urengeze surwa ya wakanizo hula, udjo zendjeze hula, e djitihadi, mdjo hazini à l'heure, waka hudja, waka ufanye za ladhimu, waka huzise twatsuka udjua, udjenizo uzuzise. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba, shukran, notre directeur, Mwanze. Kwezi watukufu, hawenda rakazi kifu harumwa shughuli, ngarimkaribisao, e mudiri ujimla wahe daula Onicor, bwana Abdou Muradi Darus. Kwanza nde watsaudza marengwe, mabwana madhwamana ikao shishini shishini ya hezi djarada zanyu. Wamfuate, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Siku ya leo, siku ya furaha. Wanu wana waili wangiao, wala wao. Shinzono surungwa mba wana waili tilali. Mrenge dovi she dovi. Muradi tsiwarenge uweni. Tsirenge rangu waka, tsirenge na wangia. Owana waili. Fasiri ya vavo ndo kamba leo tsa dhwamana. Dhwamana ikao nde na volwa yo, wamtsizia. Vavo na vavo, mvoshile ya marahaba uraisi wa jamhuri. Pvwadzima ne ekipu ikao nde ya mpamba, ne nde sirikali yahe. Sila huwa voshile ya marahaba, haizi juhudi ikao nde rizijuao, amba duwalo na zutwani, usu na libundu ntsi ya Komoro. Mwe vavo, ukali warapara dhwamana Mordezini, banda ikao tsaulwa na wantru ikao wana imani ne ntsi. Ribaki ya hatru, ndo wasufanye jitihadi, rikope, zo ikao ndo walo nazo zutwani, riwasaidie, riunde ntsi. Mbuzi, hau jumli, kaude mdo vani. Nimwambe namba za kweli, mwana Zwala, mwana Lewa, mwana Soma, mwana Parari, maana ya malezi ikao ndapara, aya vitsi mbele zangu, ye maana napvendza mtwe suwazo. Pvapvo leo mdru maurde wa mwakati ikao tsina mwana, maurde uwo. Urongolwa hadisi pvanu ya Mtrume. Amba ambilwa atowe kafara mwana hamtsindze. Na kakali ya radha. Bozi ni kode za hijiri, tsakana shuwa. Zihijiri, be ukazo za hijiri, situmeni Mungu amba ka Mwezi Mungu apvendze. Umwana, Mtrume ambilwa amba nenda mtsindze, wenda amba sono mtsindza kwa pvele wa kondzi, umwana avuku. Nisitumeni Mungu amba bwana mwandzi atsovuka, inshallah, ka Mungu apvendze. Mbe, nimwambie ndo mwananya ikao nde. Simkia shefu wahe, ikao ndo waka pvwadzima, atoa swifa ndjema. Sami namba, pvahe wa shefu wahe, omtru malezi mema, simdjua, sidjue jitihadi hazi ikao nde ifanyao, eke swifa zini ikao ndazitowa za umwana ikao ndakane amlea. Nsina Mungu swifa zo nizipare, nibuze na ngedze na zangu, ile ndjuwe wakati wangina ne motro wantru ye swifa jumla kama isi wa. Ozo watukufu. Babo karibu haru Nikola. Kwezi watukufu, zo nakopvendza nizitekeleze mbele zanyu, zitungeni. Wakati modo ne pare ibahatini, wamupvendza mtwe message, e message iyo, Sami Baregia mdjini, eni, wantru uvua, wantru waziwe, Apvo nasomi ntrongo iyo, wantru wahila ko. Awo, na kwa ma discours. Beta sutsu ya mwa discours zangu. Maana, ni Sami nambe ntrongo yoyo. Yetsu tu, yakifanya tu. Yendo tu. Nende kabala wensoho. Tsirongoa su kwamba Almurdunia na revushile mara, uraisi we jamhuri. Ribuze, rihimidie, izingema na zitahidi kaudalo nazo, ne apvendza usikira mwintsi. Trongia mwando dama mkabala wensoho. Tsirongoa su kwamba lera za kabani, za kabani, akabisi yesi bani, sohori ya kilo riyali 50. We kila kati nsurongoa mantsa ya refeti. Ni sohori ya kilo riyali 50. Zo 50. Aja ambia wa Komoro, ukana tsopvendza mkubaliye, ritie riyali 10, ri éviter mlawo wo wana watru, mtru maskini ashinda umwana hipare bac, alawo mwendze, ike umwana hipare bac, abaki ntsihu asome. Fasuri ya vavo, avukisha mimilioni na mimilioni ya mpesa ya wanadamu, ika wana wo wahipare zi bac, wakoliva fedha, wapvahidza wana wa umwendze, warobuza wahiliva na location za nyumba na droit za l'école. Rayo wengwizani tu, umwana umoja, leo mtru amsoma amtowa mwendze, bahi mwendze hulanda, neka maha mili neka miraru, rayo moja wa zezi milioni zilawa vavo tsi milioni. Ne zi milioni zizo, zile kazalawa ntsi jule, zile zitsilawa de Komoro, zishukia de ntsi. Kwezi watukufu. Azali ashuhudia mba yini ajali idjiro harumwa entsi ya Komoro. Karisi gashi modwanya. Rikane nkarafu ipvo ha valeur. Rikane ilangilangi ipvo ha valeur. Rikane kopra ipvo ha valeur. Leo wakati asho na ntrongo mo, leo aparisa mali kasina msingi wa upara mali. Nasi maskini. Mali yatru de dini. Nyade kwe. Aja tsaha amba ni lasimwani ringedze riyali 10 haina kilo, kinyume ya 50 ike 60. Yena mna ikoze. Amia wa Komoro basi ni mana rifanyao, risivukisha de wengi wa Komoro kawasina mpesa za ushinda watowa no mwendze, yike wasisoma ntsiju. Wallahi na billahi, mi rimtiliya maupare. Rimtiliya maupare na mtrongo ikali bali. wa Komori. Na vavo ralidza kutsa mbe zile kumi zile kashi ya posho nane. Wala kashi ya posho nane rwadi. Zile za wanu ma Comoriens, kinyume ya hukamba mtowe fedha, mtru atowe umwana umwendze, be zile kumi zile, zisifanye université, uparisa mba we usome université ya Komori. Ata imaha mili au miraru huisa, be kashili dépasser 1 million. Wo msomo wa maha mili miraru. Kinyume, djela kado mwendze, yo dépasser ta 10 millions. Na rangalie tafauti ye yankiba yo, raisi atriya Komori, arapvungudziya wasudziro, wadzadze wa uwani. Rongowa mba karelewa, atulwa libwe pare. Be hayi ukamba kaelewa, ifalsafa yahe. Arongowa mane, nisifanya maulidi ye kartele wahikana mwana, mwana mwade, wahimumba dalawe rongowa madalawe na nyongo tsisili. Bahi neka umwendze amba una dalawo mwana mwade, usimbalo kaskiri, ula upata sa, msumbe ha nyumba ni kwa mzali. Amba himo salo bale ha nguvu, atsolia, be atsoruwa, apareshani, asuzi hasa. Watukufu, imamu, arba ezi hanyu, arba pouvoir no salao, université zibu. Leo, wa Komori, risimidia, rishukuria, risifiwa. Basi risizirongowa. Na rizirongowa mba ne afanya. Bwena neno tukufu. Amina ndukomo. Arba yezi hanyu, ne mpuwa, arno sa mwadala ulele makini, arno sa. Voilà wa mze wangina. Arenge comprimé tsi lamba mpaka witsi harimwa maji. Ipvo ivuvuhe mana yokani, wawu. Ipvo unwe. Iyo, rengwa rikule hanyu samidzi wala katulwa maji. Ikilo ihetsiwa 100 francs kilo, wala katulwa mbe 100 francs sera avi. Babwe kile sohole kinyume ya 300 francs, ija 400 francs. Ile de comprimé ndipvo vile, edo harimwa maji. Ivuvuha unosewa, uno, rengwa ribule hanyu samidziwa. Inna lillahi. Remesa mamba comprimé ya lata. Wakati remesa mamba ina lata. Wakati ramba. Azali ngomregeza. Wakati aregea, ana hani hadisi ile akaifanya, amba waye akaveza shida kumi tu, ne zile kumi zile manazo, université. Aja siki comprimé ndipvo vile aitowa. Haram ne kavala mkomora mremia sama betsi. Kavasi mtwa bwe hani. Mauri kava ikiriya. Na kilo ika 400 francs. Kilo ishuku 300 francs. Kwezi wa Komori. Tsielewa mba ihuka ya i comprimé ile yatolwa. Be wanadamu kawahimidia washukuria warema sama. Tija tsimeza mba labda mtasawari baadhwi ya mabavu wakana haki. Ne haki devi. Yakini wakati naja niparisa mba ne vale, wahika Moroni, isole usipara harimwa ithamani ya lazima. Be wahela wende hatru Fumbuni, wahela wende hanya Mitsamihuli, mabavu yangina, usipara mbe nsohole, izidi prix normal. Waudzao 7750, waudzao 8000, waudzao 700, vavo de mana wa Komori, kawarema sama, mana, harimwa mavyo hule, neko dwalo wengi, kawahisi thamani ile, aparo para mtru mdzima, ananyesa utaalamu, ukamba mutaalamu, rahana o directeur wa djaba samana, rieshi wakati mwingi vani, beni wavushile marahaba wontsi yao, rangu renga madéputé, matsina ta madéputé, vando, député. Wa, tsina ta madéputé, vando. Donc, vavo wakati, tija paramba, wangu. Monsieur Abdallah Kondo. Kondo. Unde wa administrateur akazwa wakati ule kabla ya Anis Roboto. Monsieur Abdallah Kondo. Donc, voilà. Donc, du coup, équipe ikao nde rilo nayo, alhamdulillah. Wana accompagne. Yo nde mana. Wami baanda nakipara mba tsa dhwamana wa shirika la ONICOR. Baanda ezi juhudi za uraisi wa jamhuri, ikao ndapvendza ashitrie ndziani, nende hufanya maesha ya mraya yake ntsini. Tsidja tsuwambia wantru wangu amba ilazimu ani ricréer shinu shirongolwao point de vente. Point de vente zinu, yaani, yini, ONICOR, be zimbavu ze ONICOR, rizitsabadza harumwa masiwa ya Komori. Harumwa mabavu piya. Zo nde radja rabua dzina la point de vente. Vavo point de vente zini, ça veut dire que risirenga Sohole, rangalia harumwa Mitsamihuli, ribua point de vente, rangalia mabavu yangina, Sidjuu na Momo, ribua point de vente un peu partout. Mana ezi point de vente zile razibua, nde husonga, intsohole mraya ayisombali, ayipare hayi thamani ya lazimu wani. Alhamdulillah, alamina. Ntrongo iyo, yo tsi ntrongo ngatiti watukufu kwezi. Mana lera zinu zirongowa pvanu. Ipolitiki iyo hunu Ngazidja irengwa miheno mili, komu Ndzuwani irengwa miheno mili, komu Mwali irengwa miheno mili. Pvwata suku tsi suivre interview ya mtru ako sualiwa na Nono. Nono apvo pvanu? Ewa, na Nono. Ewa, marahaba sana. Na Nono, na bweni wenye samba, mana tsiswamba, kilo ya ntsohole, apvasa ni mtsinu no kisale. Bweni wenye samba, usinlagulie kilo ya ntsohole, mana leo risirongowa pvanu, wasondo renga de mwa junior watru mwezi ka mtru da. Na boni, mana, thamani ya ndjema, vavo iyo nde ile, ye comprimé ndi bwavu ile, baanda yatolwa, neka yaremwa sama. Vavo kwezi watukufu, wendze mi harumwa mimu ya Ngazidja, ntrongo iyo ntsimiyani. Mwishenshi, harumwa Komori, amba Azali afanya. Msiba ezi hanyu rarenda zimana ne kartsar be ezi hanyu rendezi, adhabu nde zitsodungao. Risitume Mungu amba kartso corona nda, mana rono corona, idja pvanu, na alhamdulillahi rabbil alamina, Mwezi Mungu arivukisha ni zandhabu, kaya rwaswilia, ike pvutsu nde zimpumu, na Mwezi Mungu aandisa ule na hule le baiti, nasi risitwa dua nka Mwezi Mungu apvendze tawanya wikao nde walo nayo, ne Mwezi Mungu awavukishe, inshallah. Inshallah. Mana maesha madziro yao, laukana hunu karisina yo, be maesha madziro ya sibuza ya shuki. Ipvo na hisamba pvanu leo, ana la leo, watukufu kwezi, narikiwa wantru wa uhimidi ya shukuriye. Leo, mafonctionnaire, umuzi wa hifasi livwa. Eba fête noire livwa isilali. Mafonctionnaire, kila umuzi wa hifa, wasilipvwa. Pvwakatamba to mwezi kawafa, ne walipvwa. Fête ni isilali. Karisina mule Komori wa hufanya pesa. Uko uvo. Wala, Président Azali, weka ringa fiwa la mwendze, rangu zira rangu amba twaso romia. Rangu corona re marina seti ya ma abani. Kalao, amba sungu samsana. Izi avion zifu, yakamba pvale kwatulwa mpesa, tizo, Komori na mrende, kavu. Na kila mwezi wa hifa ndo wasilipvwa. Efe ni sila. Kabisa ni nyore hero kwa za kweli wanyao. Donc leo, yo ukaya uraisi kawasifanya jitihadi kila mwezi wa hifa, alivi, ni hayi hukamba ne leo, aelewa, amba karisi para shanyawe, be wasi lasimwani, riprépare misi yatru, rahiliwa wasifi yatru. Isike kila katri hevolo afi. Inde système ya Japon. Président Azali ayenyesa, aelewa amba msaada wa mwendze, défilé rakovolwayo, baanda karisi para, ilazimu ricréer. Leo société za daula, nde zilo pvanu zendao mbio, zahilipve zinyushuri za lazimwani, mafonctionnaire wajo wahilipvwa. Leo nde ila douane, na zangina, na zangina, nde walipvwa zinyushuri, mafonctionnaire wahilipvwa. Sasa, risilipva mafonctionnaire, risifanya na ya mavare. Wala usimsonge. Baba, no tukufu fête ni sila nde habi ya Rabbi. Na risa spenji ndio. Ya tuyar kabili, na lawe tu. Karitsaha mabare, karitsaha mtru alipvwa, karitsaha mwenge. Mwezi Mungu naripve no usonga. Ha? Donc, watukufu, tsisi kamwe. Msano ngwamba ripvwe ngao ya mwando, ne des points de vente, rizibua. Karazia, wakati de wowo, harumwa wanya wangu ikao, de lo pvwadzima, risena mbio, ka Mwezi Mungu apvendze na Mwezi Mungu atsoripva ushindzi, ike nsohole uyoyo, wasi ukamba nera hitsaha yatulwa harumwa magunu mwendze, ritsahe mashini zishe pvanu, raitsaha de nsohole raja rahitia wasi harumwa saki pvanu, ile vunguzo bure. Zini gitediyo rais anayo, aniforce amba giarrange ntrongo ipvapvanu. Mana aelewa mbe lazima nubure wa masiwani hatru pvanu ulawe. Kaushindi la mara moja. Mana tezi point de vente zili zibwao. Na za kwelu, risivunguzo bure. Mana point de vente moja raibua, na ridjalamba ushashi wantru wanne, wasirengwa wafanya hazi pvapvo. Yaani magardien, wanu wafuta. Be tsena, umwenyewe nyumba ne kaka pvasi nyumba ya sirikali, harumwa pvanu pvale, isibuza yagiriwa. Yo rivunguza, watukufu. Kartsushi lutwa mara moja, zo ntsambo. Donc, rine anzima yi, nasi risumenu, ka Mwezi Mungu apvendze. Amba Mwezi Mungu asurotsa walo ne ziro mbovu. Wanarilinde ho, wakati udani hawo. Na wasi nsini rishweri nyongowe ka Mwezi Mungu apvendze. Na mina mino mbe tso nyongoha. Inshallah. Mana de nziro ho ne nsini ya. Nitsopara watukufu, sisi kamwe mazika tsongo matsaku kamwe, mtsoziya pvapvo, utsopara wakati ojara honana le hadisi. Na pvapvo natsomia na tsongo morde wanu wakawa ijiri la ukana kamsija hunu be wasiwasi reja mdjini ho, jara kensere hadisi, rahikumbushana, na hunahanisidzana, mana ile nduzu. Ridie wananya lo mwendze, ruwambi watuleze roho zao. Ini manda, Mwezi Mungu azikianda madzeni, aja renge ne tso jao, ushuke Ndzuwani renge de wasiwasi ka Mwezi Mungu apvendze. Wassalamu alaikum. Abo, amadeni mzijwao, baina yahe mwananyasi Faisal, na wadjau na Abdul Shangama, kao wakabadiliana dhwamana. Bien sûr, Ben. Ben. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ben.